لقصدي لاستني لقص مزيان لاستني تبرتني أدراغني لقص مزيان كاش ميليا بعد لا كبر ميل كحرز يا بلا نما نفا نذا أنصح سلح سلح لي بريدو سلح لي كيف نم ناس ومرمني أم بابي وكل شيء أكسيد قلبين مكسيد هم بعندي سلح لي وين نكري بني لا اشو الاستوار اشو اشو نونز ما يضحكوا في الناس انا دوين في الجنزاري توكا باش ادينا اني وان كان عندي توكا هنا الى ولا كرسي سوفوغات نبدل السنة الا الا قنا سو كان اكزاكتومون من لوسا من لوسا من لوسا قنا كي ون قناص الحاج سيدي عبد الرحمن الصيفين في شوز كان داير الجهين ون تلي توفان نورمالمون داير لو فيلاج لو بلي بروش قنا ستاز كوانت قناة السردون اللي عليهم كان قناة السردون الحاجة هي توفان في هاد لادات سي 1968 68 لا فامي صيفي؟ لا إما صيفنا صيفي كيف شوز كوم سا صيفينا صيفي كان توفان غمغارين الحاجة هي توفان وفات هناك مكان دونك اسوسياسيون سون ميم ايكولوجي اي كولتور كمان نفوت لاستيلاكي ذاكي اتفقم ذاكي بون قلت لها قلت الحرز على كل حال نخدم في لاسي لونكيت اللي نويدا ضيف كان تيمونياج مي كون ويدا غا نسعى من بروجي في لاس وي جوستومون دونك كي تسوى لي مكان وي لوغ غي لوغ من التاريخ ليستوار كي سينيفي اون سيريغرافي لا ليكتور ليبيك باسكو سام كي راه نموسنا وانا كنا مستني عدان نكوني اون طونك اسوسياسيون ان شاء الله نسال ان نسوج بالقبيش بمزيانة كي ولكن يعني نبريزيرفي هذا غاكينيا هذا كاع يعني كونسيوم بواد نسال بمكاني الى قبل ولكن دس مد لي توريست مد الزيارة تولي بمكانيس اي سوا كونسيرفي Il y a des images. Classic, c'est que le concours est le village plus propre là où il est en Gaïf. Là où il a 5e place. Il y a une pierre taillée cubique, très fatale. Ça a 90 cm de hauteur. Il y a comme ça un zemmour. Exact. Exact. دونك ناناك اخويا ودي الغان كي ندير داو اين فغاس تقاو ادواري ادواري غاني دار غانا تسقسي غافي عباد نطرن هاخ وي العاليش تسكي تو راك يتلوني بغادي يقولي بغادي هادي عاون الدرج هادي هادي وي اخويا يفاستني زنزا شنو ندير باطل ناشو الشغليس مي اون توش با او بري كان قارن نكي وين اون توش با او بري دونك هذاك اسم سي فيس خانا قال العزيب قال هذا قال العزيب دايت ولا تلي اون ديفياسيون جوست ابري العزيب هي تولا دايما تكمل دار الزاز اتفاطا تفرا الشيف لي دو لا كومي ما تدور تا دروات اتنفغي زغلامك شمي زغلامك تولا دايما الا قندور الا قندور تولا دايما إذا جيتو إلا إلا قرا أنتوني دروات باسكو ما كمل عزاف نفغ على كومين مثلا أنتو هذا هي مازال عزاف مازال شوية ويد العزيب ويك العزيب
جست واحد لابلاسيت هني كان الفيلاج ندور دوك هاكي قلا نوط زدت لاين بلاسيت الفيلاج هاي العزيب عزيم تفرا حتى لابلاسيت هنا جست اكوتي فيراج دروات نتولي الغالي الزوال هذا بليزير فوالا تا هذا هي سلاعقل كان فوالا هي لابلاسيت الفيلاج العزيب كنا ندور السيا اقلا نوط داين على حال علاش يعني ان بانو كاين دي كدايا لي زوغلامين اقلا نكشم سولاك السيا نكشم كاين دون كيلكي مات ابري كيلكي مات انكشم انكشم تا دارت لي زوغلامين لو بلي بو فيلاج parmi les plus beaux villages, oui. il a été classé 5e. Très bien. Le plus beau village, c'est Missouri. Ainsi commence le village. Mais c'est toujours le Azib. Je n'ai pas d'indication. Mais c'est le Azib. On a commencé à faire un peu de Azib. معروف مليح زغلة من ايسا كتحاول حاول لا ريفوليسيون 54 دونك لاسوسياسيون زان تواليت سني با نوان بور لا بروتيكسيون لانفيرونمون خدمنا يعني بور التريشي التري سيليكتيف لي زورتي تاهي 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 المقام اللي نتوالي زكلي غاتنديها هزات تورا غاتلحقها ورص ديني في لاس ثانية ولا سيد دلوان كنا يعني ما مستوى هذا في اللحظه راني توفان يكرز دونك كسيتي هذا في اللحظه عندنا في اللحظه توفان ان شاء الله كان انا في دايا مزداق الا ونو مزداق ديالنا زاد سي ناك اللي ونو كشي غار ما في الاركيولوجيا ندايا ساعه كيرك زانفورماسيون في اللاس فوالا نوط داي نوط الفيراج هي كان ان شاء الله بابو خميس نف دايا اتايا نقاري دايا كاك بار دايا اتا دايا المقامين مثلا المقامين ما استوليمت وكد حف كالوندر وندر نقاري دايا اتايا اتا لا ستيل دايا المقامين خاطي هنا لابريس لابريد بيس سس دايا حبس دايا تلا المقام سفينا لا اتا دينا اتا مقبرتينا الفيلاج مازال يفعد يفسو هنا مازال مقار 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 من خلال خلينا نوني هناك بازين في Exact. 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 ستار وي باين قال الزمور الزمور الله يبارك الله يبارك يا غالي تاكو C'est lui qui a d'ailleurs fait la secrétaire générale de l'association.
C'est un collègue du travail. C'est Ali, c'est un collègue de l'Ouah. Il va être dans le restaurant. Parce qu'il y a un prix spécial concernant le traitement. D'accord. Le traitement, oui. Un traitement. Un prix spécial. Hein. Un prix spécial. Concernant le traitement du jeu. Juste, gars. La tomate cerise, c'est vraiment comment ça passe à cuire? Oui. Ah bah, la preuve, hein.
Ça a été une idée? Non. C'est juste derrière toi. Juste derrière, derrière. Derrière toi. Pas de mécanisme. Oui. Ah oui? Oui, de mécanisme. Ça fait là. Elle faisait l'anglais. Elle faisait l'anglais. ليه لا اه تنبنان تكسنت كسنت عاود نبنان لونغلي ليه لا ترسا لا ضاوت تنس كش ما كاينش فيها القا الا اون بارتيزيست كش ما واش هذا زيك سينو انت تولي داك هذايا فغد فغد ما كاين لا بلاتفورم هذا قلت لا وي دم تقيس خلاص هذا القاري كي صافي با لونتون كسنت فيها وي ترزونكشن ايدي اش تسوي لافالين لافالين دي هنا روح كتبان لي شوين ها اروح ويا اش تم بيه؟ تينا تمزري تمزري تينا اه وي تينا من داري تينا تمزري تي داكور نخلص نخلص الفيلاج اغريكول فوالا الفيلاج اغريكول تروح هكا تسمعون شوين ابي نصوت تمزري هكا تمزري تا كتسمعون فما الا كتسمعوا تما هي تمزري فيه حسن وبريد نيد نيد راك نيوم فوالا وين غا اه زيت كسند واقيلا ماينس بور ليا جورنا اه كسند هذا فين كاريير توم ليل توم ليل توم ليل ديني تشوف انا لا ستاني غير لا بيبليوتيك كاين سيدي اشو ديني تشوف تيني ذا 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 سردو اه وي ديه ديني وفنت انا لا بيبليوتيك كاين سيدي عايش ديني تمتقني من قال سردو اه ممكن شي حاجه مرة فضيله ويوم كاين القرصه سريه من كاين ويوم عزراري مرها مضيله القرصه سردو داكور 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 باغي لها وين انت ماشي هي دونك يو تو فانس دين طيتو فانس دا داي كان كيبقى داي كان تو فان جيسبر كان عرفنا لا كلي يجي باش نروح تنوالي خاطر خاطر ما الا ناس دار يقولوا تنفخوا الطراب امين نروح نخمر بود حجه لا ليش معاينة ليه ليه نفس سامي راه خلال غشيدية ها وصامي راه زاد درت نوال واحد 300 واحد 800 انتراس بليز صافي هي دو ناتور فامي اي كرون فامي هيا اه تروا عجم لا ميزون دجان هي وقيت تفتح ريسامون نو خلايا 5 ans بس شي انا راه ماينا بيرسون لدا سنين بس شي انا بيرسون لدا صافي تفتح العشاء واش كان العشاء واش كي تفتح دونك دي بينيفولي تي تستافن تو خلصنا راه زيرو 60 اسم كيس خارج محفوظ ازول فلاك ماشي سام دا جديد داك الفيلاج دونك ماشي سام ابار قريت ولا يعني تزديت لا اسمح لي خويا البري سبيسيال زرير تزدي اسمح لي يا الله يبارك تخمم لي نيشيه كل مين تخمم لي نيشيه شي جديدين نيشيه دوردور بول ريسيكلاج دا تخدم تري سيليكتيف لا لا اوكي كاين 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 Eh, exactement, le village est plus propre. Eh, sinon, initié par la Piwin Gate pour sa deuxième édition. Oui, ça marche tout bien. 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 Oui, ça marche ديخ مليح اي ما يولي ديون ويت صافي ذاك كلا ستاف دان وساو نيا جان لا ميزون جينيك بون سيتي لا ميزون جينيك تري بيان اي واش نقول عندي غار الليسي سيدي عائشه الحمام الحمام صافي ساعه انا قال بريمير ذاك اش حال لي بريمير اش حال لي زيكول بريمير قال يون كان وين نولي بسريه شقيه استاذ يوسف هنا؟ ايه
très bien. Il faut que vous veniez dire que la place de Tagui, pas mal. Voilà. Tu sers le personnel. Ah ouais. Mais les bénévoles, لا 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 AG, association d'activité de jeunes, je suis le ténier. Tu fais là? Tu fais là? Tu fais là? Tu fais là? C'est l'association de jeunes. Je suis là, je suis là, je suis là. ها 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 يخدم مع الاسوسياسيون لي ممبر اكتيف دي بيل نايج ما شاء الله الله عليك اخر ابو زيد اش خدمه هذه شنو كي خدمه قال انتربريز دو روديك تري بيان ويا غي بارابور او بري بيم برمي بريود لا جيستيون دي ديشي نو سيمان باسي اسمح من لا سيريموني لا ريميز دي بري فيلاج بري بروبر دو لا ولايه اوني كلاسي برمي بارمي دي فيلاج بارتيسيبينغ لا جيستيون دي ديشي On a le premier prix. Et si on est classé cinquième, il est village qui participe, cinquième village. Après, la région Ouadrer, un tiers des directeurs disent déjà les big bagayas. Il a demandé de ramasser la quantité, on a la presse, la température, imprécis des bouteilles, on a dit la presse. En même temps, on a été récupéré, on a demandé, c'est une image qui dit que les verres étaient en fait. Le président de la CSU, il est le domaine dernier, il a environ le mois, il a fait la BMT. Il est le domaine, c'est de l'aider. On a démarré déjà la première des chances, on a démarré la semaine, la période du confinement, il est à partir de 2020, démarré. On a fait la question, on a fait les nichés, on a fait les fontaines, on a fait la question de l'Israël. سي داينا عكسي البريزيدون لاسياسيون تو سي لي دير داير كنا شكرنا مليح مليح حنا تستخدم لي تكنيك بوكو بليس خاطر باش هادي بونسيون هادي خدم لي نيشان درنا راماسيون حاشاكم لي بوبال داير لعيب هذا شاك فوا وين عطي زرني نوشي ديزابري بيشنا وفي قرا تشوفي راه تسخنت الكانا شكون وين تخدم باش هادي بونسيون هادي خما هادي خما اني شاكني هادي راماسيون الديشي دخل وتخميم ضاري واش تاي لعيبه تخميم هذه بنو سخام بروبر باش هذه اللي بنادم ديك شنكوني انا بونسي اوتر شوز اللي تسمى لا بوبال حاشوكم اش نخدم نيو بروبر نخدم اش افيك كوبي ماد نخدم كوش دينا البي في سي نخدم لا شاربوت نخدم لا ليميار سلي باتريات تروح الله نوي جوست تشم لا روتري تشعلي وحدها نخدم اش لي زوري يعني تريسبكتي العشية ابارتير 14 16 heures, le lendemain, 10h30.
انا في دوايش يدي انا كيف كي عبد البيك باقيين انا نيغوسي انت راهي جماعين الدجاج بليس البلاستيك هذا اللي بوشون ولا ما خدمتني واحد السن البلاستيك واحد الدجاج واحد السي زاد انا نخدم ان شاء الله الحوايج ديال الدون دارنا مازال قلعونا صافي ساعة نويد ميك مي غادي نبدا في السماء فوق رويلا السياسيين كون يزيد جديد ان شاء الله هادي اللي الخرا زاد دارنا C'est toute activité, mais c'est comme la nouvelle association par contre, soit comme sport, soit comme culturel. Donc oui, c'est toute activité de jeunes. D'accord. Selon ces agréments. Donc là, c'était les gâchés qui ont fait ça. Je disais que je suis en train de me dire que je suis en train de me dire que Jean-Pierre Laporte, c'est aussi Zaro qui s'est réuni, il est resté à l'île. Il est resté à l'île. نقول هذا بغاش ناكي مي سما سي بور لي ريشاس ندا كلاس هكا يسمى اذا با طون مقار فهم مي امكي ستوفا مو تيوفا انا نيدا هذه ثورة مغارني كان يقزم هذا يحكون كان لا هذا مغارني اش يحكون لي مغارن؟ خلينا ناكلوا فاتوك سار كيون وكانوا كساري هنا كنا يديني نفا كون وين كنا كاسير هذه خدم فا خدمت ليت لا يضغى لوك ساري هنا كثر دو خان فغدا كنت فغدا والقاع نعم ما كاش كي ياوكس تيغا تيغا ماشي تيغا نورمال سي دي بيير شوف فات ترافاي بلوتو سي دي بيير ترافاي مي ابلا ما قد يفغ القاع اسكي بعدنا فوري بعد اه وي خاطر بعد كل مما راسي بعدنا ولا باستوا دانيو ديك شي ديك شي مرض فمك سريع واحد منا يخدم شويه شي خدمه كاين انا لي ريشاش يخدم لي ريشاش وكاين انت فينا يا انت لونيفرسيتي ني كاين كنت في كاع لي دوكيمون كاين انت خدم مع جون بيير لابورت يخدم انت من بعد ني سقتي شني معتقني ني تخدم غادي تروح عند جون بيير لابورت اه وين دوسنا المغرب يخدم واحد جون بيير لابورت ومي مي قالو كثر ني سيت في كاع لي زاشي بك كلا راديو وقيلا انا غاش ما الميت ويمكن تاردي يا؟ اه صافي واحد دو موا نو لا ديبلاسيم سوكسي يا دو موا سا دو موا سي تو سي بار ميزور سيكيتي واحد نعم كاين غاشي تسد مي شي ما تخدم بلا بيبليكاسيون خمد خمد فيه تسمع كاع لا يمكن كيف شعب الخلاف الناس راه تلاقي انا ما كاين كي بيرسونال مساعد كيف ما يتك اي خمد دخل صافي صافي اه Ah.
Il y avait une partie qui était dans le Wakel Zik, c'est 10 mètres de tracine, c'est 7 ou 7. Qui est dans le Wakel Zik 10 cm, pas plus. Et elle est divisée en 4 parties normalement. Il y a 4 parties. La partie où tu vas aller rendre la rosa, ça y est. Il y a une deuxième juste, ça a le même. Le c'est la même famille que le cavalier ou les arocles, ou les stènes qui se font qu'en cabilie. Est-ce que Jean-Pierre Laporte, est-ce qu'il ramasse les croquis? Eh oui, c'est vrai. Ah non, le croquis, parce que c'est un dail là. Je m'en dis, ou des boîtes d'arbre. Ah, aïe. Ah, je suis où, exactement? C'est un billet ou un billet? Non, bisous. Il y a un arbre de vie. Mais tu sais, c'est un arbre de Jean-Pierre Laporte. Ah, mais tu veux faire mal à ce dame, Zahouras? Ah, j'ai pas vu ça. Il m'a échappé. L'animal est en boîte d'art. Il est ancien. Mais l'animal est gay. Eh, il est en zelt. Je crois pour zelt, mais. Non, le salon. Ah, oui, le salon. C'est un. Donc, Kchini, tu as laissé le rapport Jean-Pierre par la porte, à peu près. Je suis là. On n'est pas indiqué les choses, il n'y a que de laisser les toilettes. Donc berbère. Exact.
Par contre, les Romains ont essayé parce que la fille est venue des îles, mais ça y est bien avant l'installation, bien avant que les Romains. Parce que les Romains, tu me l'as dit, ils sont là, ils sont là, quand ils allaient dessiner ça. Tu es remonté un siècle, deux siècles avant d'aller dessiner ça. Donc, pré-Romains. D'accord. Voilà, j'ai l'indice. On a les deux anges. Je crois que oui, ça a la signification. Par exemple, les rosas, ça y est, ça symbolise l'éternité de l'âme. Les rosas, c'est l'éternité de l'âme. Par contre, les losanges, c'est la fertilité. Les losanges, ça symbolise la fertilité. La guille ou le divin. Sinon, les rosas, ça y est, ma roulette, à ce qu'il y a, c'est la deuxième prise. Donc, la façade, d'accord. Voilà. Merci. Merci. Est-ce que tu dis Alexis? Si j'ai oublié d'apporter ce midi, on a un stade. Oui, qui pour moi c'est un chemin, mais c'est une direction, c'est une flèche. Et il y a un cratère, moi est-ce qu'il a cassé quelque chose là? Ah oui. Donc voilà, Gifka. D'accord. Et attends. Est-ce que c'est une direction? C'est une flèche. C'est une direction. C'est un franchi. C'est une direction, c'est une bien. Oui. Par contre, il y a quelqu'un qui vient, tu vois, quand il y a des feuilles. Des pharaons. Des pharaons. D'accord. Et souffle les aiguilles? Ah, des souffles de la paradise. Comme il y a un chat qui est allé d'ailleurs, les familles. Ah, le pharaon, c'est bien. Attends, si. Ça va être ça y est. Ah. Là, tu vois, on va aller à ce grand de l'article qui est venu. C'est un français, si, là, il y a des salles qui font un là, pour avoir l'esclave. Il faut un télé, il pas scripté Sauf que c'est clairement une flèche. Très bien. La face à Guinéron, à Twalim, c'est clairement. Voilà. Il y a le trait. Le trait horizontal. Et puis, il y a le trait un peu oblique. Voilà un petit peu. Il y a la forme de Guinéron. Il y a un vide. Or, clairement vanne. Dans les arcades, il y a deux arcades venant clairement. Ton disque, oui, la rose, ça dans un kiff-kiff, c'est bien relevé. Le trou, oui. Mais l'un litre, clairement. Mais la véritable image. C'est pas comme ça. C'est pas vraiment aussi vulgaire que ça. Ça ressemble beaucoup plus au sceptre des pharaons, la forme aiguë, c'est pas la même chose. Hein. Le symbolisme, ce n'est pas vraiment une roue. Qu'est-ce que c'est? Voilà, c'est Jean-Pierre Laporte, donc relevé Guillaume Tsoualine. C'est la photo originale. Il n'y a rien de clair, hein? Mais tandis que l'animal a dit, il est clair. C'est vraiment il est clair. C'est un buffle, un rachot. Bon, c'est la rose a dit, mais il a dit, il est complètement occulté. Mais il a dit, il imagine. La guitare, c'est très très important. Franchement, c'est très important. Ailleurs, la guitare. Bon, la guitare, je ne sais pas. Vous avez acheté des nerfs, c'est la méthode de Guy. Donc, la guitare, Jean-Pierre Laporte, c'est la photo originale. La guitare, c'est la guitare, c'est la guitare, c'est la guitare, c'est la guitare. C'est Emmanuel.
Voilà. Dagi Ivan. Dagi c'est Ivan. Bon, le cavalier, c'est vraiment clair. C'est un cheval, un cavalier. Donc, il y a le Fouadi Wiss. Hein? Itzvan, Dagi. Donc, même Dagi, c'est bien dessiné, mais Dagi, il est un peu parfait. Ok? Mais tout le monde, il y a un animal en bas, tout le monde, ou les chouti Walen. Or que. مثل هذاك العلي اي ديفن اكزاكتومون كوم سا كاين في كيراس لا فورم مثل هذاك العلي يقول حاجه مثل السمغروغ سي سيتو كلي ولا ثم كولي فيس يدرو سومبر بوكو بلوس ان بوك عقل واش اوت كيستيلو بون J'aurais bien voulu avoir des gens qui dans le monde de l'île, je ne savais pas que j'avais une bibliothèque à Tegui, mais pour votre braille, donc à Tidoxaï, je vous promets bien, je suis gâché dans les livres, pas au Béchallah. Donc, à Moudjad, il y a une question. Donc, à Moudjad, il y a une Isis, j'espère que ça va me gourder. Est-ce que c'est une. Et Jordan. Village et Jordan. Bibliothèque. Et les tout derrière, ça a une bibliothèque. Salle de lecture, c'est une salle de lecture. Ça y est, qu'il y a un tableau. Ça y est, qu'il y a des rangs. Ça y est, qu'il y a des rangs. Je suis là. Salle de lecture. C'est une salle de lecture. C'est une salle de lecture. Voilà, donc bonne lecture. Et je vous promets bien, je gâche dans le livre. D'ailleurs, il a fallu est-ce que des archéologues étrangers Edison, ils ont fait un nom. Imaginez Jean-Pierre Laporte, Jean-Pierre Laporte. Adzoukhaïs, oui. Le manière Emer de Lebré, Adzoukhaïs, si il y a des gens, les archéologues, les chercheurs, les guides, les associations culturelles, les comités de village, si il y a des gens, les gens, les gens, les gens, il est temps à ce qu'un île ne connaît et ne connaît. Mais si il y a une équipe de l'importation, les entraîneurs de football et la Tafim Dnaoui, c'est un étranger, Iksal Kemba, ou la Ougina, qui est en train de faire des casses et des adjoints, ou qui est en train de faire des on voit les journaux qui sont en l'étranger, qui sont en train de faire des journaux, qui sont en train de faire des journaux, mais ils sont en train de faire des l'étranger. Maintenant, en 2021, nous sommes en train de refaire de le vivre là. Même si vous avez dit que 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 il faut que nous valorisions les armes et si tu as des moules à la barre ou si tu as des gaz. Non, il faut que nous sommes sur les terrains, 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 nous sommes sur les il est temps à ce que Ismena a des faits. Au lieu de connaître ça, Ismena a des mazerans, le frère dit non, le bouquet n'a rien de l'étiquette, mais il a aussi un des mazerans qui connaît le climat ou le choulasse n'a rien de le climat. Mais tu as dit ça, le gars, comment on va avoir la parole à la il va avoir un degré d'être mort à la barre.
ولكن ابري اتجن ديك لي ديش نو لي ري ديال القيمه على كلام ورسوا اي سوا نرجس ليس اي ارجس اندا ما نقول دا من مخ دي مال قيمه بويرانا ونبي قادر بويرانا ودنس بدر بويرانا افارانو بس بدر اي مثلا نسوم انديبوندونس سويون اوسي انديبوندون دون نوتر تيت جاون هنا الخير اتيكيت